Yes, so Annie spark pregnancy rumors. Alright, so my correct correct people dem, beautiful Nollywood actress, superstar musician Tuface wife, Annie spark pregnancy rumors. My correct correct people dem, una know say Annie Idibia get two adorable daughters. So e get one time wey people come dey even tell am say, "Ah, Annie o, do o, make you born Tuface another pikin o, e go be baby boy o." Na im she shun the person. Say, "We already have boys." Wow, that thing melts people heart, including my heart. Ah, I say, wow, wow, wow. That means Annie embrace all these children as her own. This is nice. This is a rare gift of a wife. That respect was there before Annie, you know, out of frustration for some things wey she don pass through, come carry her leg come outside by herself o. Na so internet tear into pieces. Ah, even turn to dust sef. Because many people bin no expect. Everybody was like, "Oh, she's happy with her stepchildren. Tuface bin don F up before, but yeah, Tuface don change. The only thing that is constant is change. You know, Tuface don leave all those im life, you know, don face im wife." Wow, wow, wow. People were like happy. You know, they even use demself dey do example. Me too, I be madam example. One day, I go enter mud wey be say I no go fit come outside again. I don use dem do example time without number. But yeah, the level dey be say no relationship wey dey perfect. But it's just that some wahala pass others. Na so the life be. Alright, so see the video of Annie and her daughter, where dem dey talk about say, ah, her belle big o, gbogbo gbogbo. Make una watch am o. Belle. Chai, see, you look pregnant. Like this? Oh my God, it's true. A newborn baby. No, no baby o. Except the baby. Jesus, ah, no, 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 no. Hey, waist is still small, but man, belle don big finish. Yeah, man. Oh my God. People understand how somebody can cry so. Unless you're This belly is not that big. Unless you're pregnant. Ah, no, I have to. See your glasses. Ah, see my belle o. Eh? See my belle. It's not even showing the way it's showing here. Like, ah, hey. Oh, it's big o. Yeah, me. Oh my God. My belly looks big. I want to try that their pills, that loose kilo people, the ones that they gave me yesterday. Remember when I went to sign yesterday? Yeah. So I want to try the pills. Like, yeah. Well, my correct correct people dem, people dey congratulation Annie, dey happy for her and all that. But she herself, she never come out come say she get belle. And I sure say if to say she get belle sef, she for no do that video because she go dey try to hide am. Many of them na so dem dey hide when they get belle. How many of them dey come show us say they get belle? But yeah, people are congratulating her. They are so super excited. Well, never say never. Maybe she's pregnant. Oh, whoa. So make we read comment. First person here say, "She shall give birth to a boy. Amen." The second say, "Dear Lord, please let it be a boy so she can also feel secured." The third person say, "Tuface blood strong, all his children resemble am." The last person say, "Annie, you don't know anything at all. That is why Pero is dealing with you. Is it everything you will bring out in social media? Can't you leave media and pray to God secretly? You behave like a local person, I tell you." This person now wey dey call person local now, go click her profile, see her now. You go dey find space to faint because you need big space to faint because the faint plenty. All right, so my correct correct people dem, another person say, "Ah, congratulations, I pray you have a baby boy." Una just dey sabi pressure people. The second say, "I pray it's a boy." The third say, "Congratulations for baby boy." Why una dey pressure her? Ha, na wow. All right, so another person say, "In the name of Jesus Christ, I prophesy Annie receive baby boy twins in Jesus' name I pray, amen. Then the second say, God bless you, Annie, with twin boys. Mark my words, it's going to be twin boys in Jesus' mighty name, amen and amen. Then the last one says, secure your marriage. That's why Pharaoh is still choking eyes in your marriage. Receive double male child in Jesus' name. Amen. Oh, Naija, me country people, this is not nice. Eh? I know say una dey pray for her, una feel say praying for her to have boys na im be the best, but children are children o. Children are children. And you saying all these things will make her worried. Una no even know if she get belle for real. Some of all these actresses dem, women generally, wey dey do fashion, dem dey use waist trainer dey tie their belle. If dem open their belle for una, una go carry dem run go labour room, say, ah, e don reach time to born o, because the tumor, e go over big. So Annie might not even be pregnant. Maybe she no wear her waist trainer, na im make belle shoot out like that. Now una don dey say, boy o, secure your home o, boy o. All these things will get to her, go make her go dey think. Annie children, God don bless her with girls wey be say they are go-getters. See, e no be gender thing o. Na make Baba God just give you pikin wey get sense. That's all. Ah, e don finish. Okay, now if dem say make Linda Ikeji, una know wetin Linda don do for her family. People like Laura today get mouth because of who? Linda. Linda bought house of how many million for her parents for Banana Island? Which kind life wey she never give her parents? Tell me, which kind life? For people wey be say na from the slums o, na im dem start from. Even that Linda herself almost go prison because of 350,000 naira. But Linda now receive billions in a month. E get one time wey I still calculate Linda money. Billions, because big big bloggers like that, their money dey dey online for you to see. Linda received billions in a month. What are you talking about? Which pikin pass that one? And Linda na person wey be say she's family oriented. The way you see Laura dey carry family for head, even for Real Housewife of Lagos, na so Linda dey. All her family members dem dey receive allowance. Before you dey collect that kind money, you no pay your family members. Dem wan load the money, carry put you, make you follow go heaven or hell when time reach. No now. God still come bless her again with pikin. Ah. Some people say she never marry, she never marry. She never marry. She tell una say she dey lack John Thomas. Ah. Na she no wan marry now. She dey find billionaire, abi? Oh. To say she wan marry, she for don marry. Na she dey find billionaire. Na when I come see say that her baby daddy wey she born pikin with na billionaire. I say, okay, so na wetin Linda dey find since be this. You get money, why can't you find man marry until you marry billionaire? Oh, your own better. Abeg, pikin na pikin o. Some people sef dey even find one, dem no see. I know person wey dey even find half. You say, hey, even if na half, na im God give her, she for even happy. Na im God go bless person with two adorable daughters wey be say at their age, they don be business people. They don dey focus on the bag, focus in life. Ha, leave o. Go those children page, you go cut cap for them. See as dem dey advertise their business here, you go comot cap keep for ground. Wetin pass that one? My correct correct people dem, abeg, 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 make dem leave Annie o. Make dem leave Annie, abeg. I know say the husband don write will. He go give the daughters wetin he feel say they deserve. Annie herself go give the daughters wetin she feel say they deserve. The only thing, make she pray make the daughters marry better husbands. That's all. That's all. Na Tuface suppose to dey worry say e need people to answer im name. E don already get children wey go answer im name, and e get name to give anybody. No be the same Tuface name she dey answer. Abeg, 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 abeg. Make dem leave Annie, abeg. Which one be this one, that one? The only time wey women dey worry, ah, na who go come answer my husband name o? My husband go dey worried o, say e never get boy, male child o, wey go come answer im name o. Gbogbo tigbo o. Women now, they go marry, begin to answer another name. But yeah, in her own case, Tuface get boys wey go carry the name continue to the next generation. So wetin come be her own inside? Will na if na property, dem dey write will. Even if Tuface no write will, She no go give her children the one wey she herself don gather. Una think say na small money na im she herself go get? The children ma don start their own business. Will dey o, will dey, will dey, will dey. Anything wey Tuface wan give them, e go give them for will. So Annie don't need to be pressured in any way. Baba God don bless her with two adorable daughters wey by God's grace they go make her proud. So it's not all about boys, boys, boys. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.